Ama hoihnate lungngai ding hi hang a, ciam lungdamnate hong piak ama tungah lungdam ko ding cih khatvei hong zawn nuam lai ing. Masa penpen in ah hih ZAC ah khatvei kong kikhopna hi, khatvei biakpiakna kong kikhopna hi a ci om a leh, hehpihtakin ah hong ding inla, i minte nong pulak nadingin ah Jesu min le ZAC pawlpi min tawh kong thumna kong nei uh hi. Kei ka min pen Lun No hi. Khua? Ka khua pen Phunom. Phunom, pawlpi? SDA mah. Tulaitak koi a om? Koi veng ah ka cih nuam na? Oh, Stanway. Ok. Nakpi takin lungdam ei, khut beng ziahziah ni. Amen. Kei ka min pen Nu Sui Nei Mawi. Ka khua bel Sialthaw-zang. Sialthaw-zang. Pawlpi? SDA. Ok, tulaitak koi veng a om? Cheras ah. Ok, nakpi takin lungdam hi, khut beng ziahziah ni. Kei pen Bawi hi in ah, Ampang Chahaya veng pan a pai hi ing ei. Ok, nak takpi in lungdam, khut beng ziahziah ni guai. Kei ka min pen Khual hi in, Tedim pan, ka pawlpi SDA mah, Setun Setapak a om. Ok. Lungdam, a dang i om lai hiam? Hong ding lai vo, hong ding lai vo. Ok. Khat om lai ci leh, hong ding teu ta ua leh. Setapak lam pan hi la kilawm. Kei ka min pen Sa San, ka khua Phaitu. Ok, lungdam mahmah ei. I vekpi in ah khut bekna tawh maithak khempeuh khut bekna tawh muak ziahziah ni ei. Mailam hun ah hih ZAC pawlpi ah tha hong la, tha nong piak a, Jesu tawh, Jesu hoihnate kikum khawm a, i omna dingin ah khatvei kizawn lai hang. Tun ZAC pawlpi ah zong Malaysia sung tawntung dingin ah pawlpi member zong kilut thei lai hi. Cih, ci ngiang lut hi ning in, lungdam mahmah hi. Sabbath sim, Sabbath sim in ah zingsang 11 pan in ah nitak nai 5 dong program om den hi. Tua sungah zong eite mimal kim ciat veng tuamtuam pen ah kikhaikhawm in ah mah hoihnate i zon theihna ding zong khatvei kizawn nuam lai hang. Tun ah Divine Service hun paizia ding themcik pulak nang nei nuam ing. Kipatna la dingin ah ZPC 68 hi ding a, khukdin thunget hong makaihsak dingin ah Elder Cin Ngah hi dingin ah, sumpi hanthawn hong neihsak dingin ah Pa Cin hi dingin ah, sumpi hanthawn sungin ah phatna langsak dingin ah Tang Pau Neu in ah phatna langsaksak dingin ah, sumpi hong khawnsak dingin ah Deacon te in ah sumpi hong khawnsak ding hi. La pawl dingin ah AY khangno, ZAC khangnote in la pawl hong saksak dingin ah, sermon pen Pastor Thum in ah sermon hong neihsak ding hi. Tawpna la dingin ah ZBC 325 sak khit ciangin ah hun neipa lungdam kohna tawh Divine Service hunte a man hi ding hi. Tun ah a masa in ah ZBC 680, 68 sak khit ciangin ah a huam thunget Elder Cin Ngah in ah hong makaihsak dingin ah, tun ah la makaipa sam hi ni. I lungngaih tawntung dingin cih tawh pen miphatna i din lamin nei khawm hi ni. I lungngaih tawntung dingin ah Topa Pasian itna, mawhna tate hong sihna Pasian tate i tang ding hi. En un, Topa Pasian in ei hong it thupha phatna. Topa tawh kinai theihna ding Jesu a si luangsak. Ka ta itte aw cin hong sam, a ang sung i khawl ding. En un, Topa Pasian in tate hong sihna Pasian tate i tang ding hi. En un, Topa Pasian in ei hong it thupha phatna. Nung ciang i min bangci than ding tun kithei nai lo hi. Topa Jesu hong kum kik ciang amah i sun ding hi. En un, Topa Pasian in tate hong sihna Pasian tate i tang ding hi. En un, Topa Pasian in ei hong it thupha phatna. Tua thu a lawpte khempeuh in i Topa bang ding hi. Sihna a zo minthang Topa maimu dingin a pha. En un, Topa Pasian in tate hong sihna Pasian tate i tang ding hi. En un, Topa Pasian in ei hong it thupha phatna. Ai thei teng khukdin thungetna nei ni. Thungen ni. Van a sang vel a om kote biak Topa Pasian aw, nong hehpihnate kicingin kal khat sung tawntung nong cing nong kem a haksatna, lungkham sinkhanna, buaina tampi kawmkalah tuni na Sabbath siangtho hun phate nong ngahsak manin ah a masa in ah lungdam thu kong ko hi. Topa, tuni kong paipih uh mawhna, khialhna, hoih lohna, lungsim puakna kipan hoih lo khempeuhte mawhmaisakna teng pia inla, kong nget kong thumna kong taunate mang dawng ta in. Topa, tuni in ah ka Kawlgam leitang ka et uh tak ciangin lungkhamna tampi om a, ngilkal dangtakin omin Topa, haksatna, thau hi thautang khak, launa likna mipi tampi tak ka om uh hi. Topa, tuni in ah Kawlgam leitang nangman hong ensuk inla, thupha hong pia inla, zingvai hong hawm inla, kumpi hoih hong pia in. Topa, tuni ka tenna hong ham uh ahi Topa, Pi Dawta le a kiam pamteng ah ngaltai in ah omin inn lam ciah thei nai lo ka muh tak ciangin lungzikna le haksatna tampi tak om a, Topa, nangman a ngaltai mi khempeuh zong nong cing kem in. Tu banah Tedim Tonzang a kipanin ah Zogam mun tuamtuam ah zong Topa ngaltaina om hi. Topa, tuni in ah nangman a ka Zogam leitang uh thupha hong pia inla, Zomite hong ompih inla, Topa, nangman in ah ka gam uh hoih kik theih nang ompih inla, thupha hong pia in. Ka omna ngaltainate zong sil le teng, nel le dawn haksatnate tampi tak om ding ahih manin Topa, nangman ah lamdang nong huh a, nong hehpih nang zong kong ngen pha, kong thum pha uh hi. Topa, tuni in ah mi gam mi lei ah gam bel in ah ka om uh tak ciangin Topa, hih gam kote in ah thupha ngah nang hisak inla, hih Malaysia kumpite thupha hong piaksak ngiat in. Topa, amaute i ngaihsut ngelna, tupna, sawmnate ah thupha hong pia inla, hih gam in ah gam khanto hong suaksak ngiat ta inla, ko gam bel mi Topa Pasian aw, te in ah zong thupha hong piaksak inla, thupha hong hisak ngiat inla, tutdan khawldan siamna thupha zong hong pia in. Topa, nangman in ah ko gam belte hong cing hong kem ahi Topa, Malaysia kumpi banah UN a nasemte zong in ah community tutuam a nasemte, NGO tutuam a nasem, cidamna lam a nasem tutuamte hong tuni in ah ka phawk uh hi. Topa, amaute hangin ah UN te hangin ah UN ngah nai lo tampi tak na UN ngah theih nang ahi zongin UN kikhak tampi takte Topa Pasian aw, a phalte kihong kik a, kisam nai lote kisam nang ngah a, kisamsate a manlang in ah gam thum na leng theih nang thuphate zong na man pia ngiat ta in. Tuni a Topa ka pawlpi bang kikhawm ahi Lun No ahi zong, Nu Sui Nei Mawi ahi zong na, Bawi ahi zong, Khual ahi zong na, Sasan ahi zong ka phawk uh hi Topa. Kote tawh hih bangin ah na mai nuai-ah biakpiak khop theihna thupha nong ngahsak nong piakna tiang lungdam thu ko hi ung. Topa, tuni amau teng tungah zong thupha hong piaksak ngiat inla, Topa, mailam ah zong hih lai-ah hih mun sak takah ko tawh biakpiak khawm nang neih theih nang thupha hong pia in. Amaute kitangsap cidam nuntakte kipanin Malaysia hong om ahih manin Topa, amaute tawh na ompih ngiat inla, nasep nei nai lo om ahih leh zong nasep neih theih nang ahi zong na, maban tutuamte mapai do paina thuphate zong amaute tungah kitangsapna thuphate hong na man piak suksak ta in. Topa aw, nangman ah ka pawlpi sungah UN ngah nai lo tampi tak mah om hi. Topa, nangman ah thupha hong pia inla, UN ngah nai lote UN ngah theih nang ahi zongin, nasep nei lote nasep ngah theih nang ahi zongin, Topa aw, dam lo mite damna ngahna thuphate zong le Topa, tuni lungkham sinkhamna nei a hong pai mi khempeuhte lungdam tawlna suahtakna thuphate zong na man piaksak ngiat ta in. Topa, ka pawlpi sung uah nupi naupaite ahi Nu Cing Bawi, Nu Huai Tawng, Nu Lun San, Nu Ngai Bawi, Nu Anna Kim, Nu Tawi Kim, Nu San Nu, Nu Zam Nu, Nu Sian Nu, Nu Mang Nu, Nu Niang, Nu Lun Kokte phawk hi ung. Topa, tuni amau appointment neihnate ahi zongin ah na man thupha hong piaksak inla, a nek a dawn zatui zahate kipan na thupha hong hisak in ah, tano nauno na thupha hong hisak ngiat ta in. A suah hun ciang zong kiat kikhei tem het lo a, cidam ludamna thuphate hong pia inla, Topa, appointment painate zong siavuan siamahte maiphate mu a, amaute itnate ngah a, lungdamna thuphate zong pia inla, Topa, a suah hun uh ciang ah zong kitangsap sum le paite cidam ludamnate na man nong piak nong hehpih nangte zong thum pah hi ung. Pawlpi sungah cina ahi Nu Cing Khan Lun, Pa Mang En Khup, Pa Zam Do Pau, Pa Lian Pau le Nu Cing, Nu Wei Bawi, Nau Lang Pu, Nau Mawi No le veng tuamtuam a om ahi pawlpi mite dam lo teng ka phawk uh hi. Topa, amaute tawh damna teng piaksak in, a nek dawn zatui zahate a thupha hong piaksak ngiat ta in. Tua banah Topa, nangman ah zato a om ahi ka theihkhak lo dam lo mi tampi takte zong tuni in ah damna lungdam tawlna suahtakna teng pia in. Leitung nong vak lai-in Topa, nangman dam lote a muh ciang hehpih huai sa, amaute a damsak Topa nangmah na hi hi. Tuni in ah amaute tungah kitangsam lungdam tawlna damnate zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa, thongkia ahi Lucas nu le pate ahi zongin ah, Tang Muang Muan le Nu Nuam Note ahi zong, Nu Muan Cing, Khup Sian Muang le Thang Sian Khai teng phawk hi ung. Topa, thongmial sungah om a lungkham sinkhamnate tamtak nei ung hi. Topa, amaute tawh na ompih ngiat inla, a manlang suahtak theih nang thupha hong pia inla, Topa Sian aw, UN card tawh suahtak theihnate zongin Topa, nangman a lamdang vaihawmsak ngiat inla, amaute tung kitangsam cidam ludamnate, khamuannate na man piaksak ngiat ta in. Topa, tu-in ah sun nungpi ka kipan uh a, sun nungpi a thu hong gen ahi ka siapa muk le kam teng zaksak ngiat inla, Topa, amah thugenna hang ko a za ngai mite in kha lang kilamthaknate ka ngah theih nang uh leh, hih hun sungah Topa, nang Kha Siangtho tawh ompih inla, ka kipat uh a kipat lai tawp dong ompih in, thusia lasia le a nawngkai haksatna launate lo nong gualzawhpih nang tei ing. Hih thu khempeuh muanna nang suang ni lo ka Topa Jesu min suang hen Topa ka Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong piang lungnopna. Amen. Tua kik ni. Eite aiawh in ah hong thumsak ahi Elder pa tungah lungdam mahmah hi hang. i nget i thumna khempeuh zong i biak Pasian in ah thupha hong piaksuksak ta hen. Tu-in ah sumpi hanthotna Pathian sam ding hang a, amah a man ciangin ah sumpi khon dingte, deaconte na kiging un la, tua kal in ah U Pau Neu sam ding hang a, sumpi ngapsak ding in ah Pathian cialsuak ding hang. Happy Sabbath. A le na pi tak na lungdam hi hang. Tuni in ah Topa in ah kal khat tawntung i nuntakna teng kem in ah tuni ama Sabbath ni siangthote sungah kilawm lopi le bangmah pilna siamna zong nei lo, thu zong gen thei te taleng upate le makaite ahi zongin ah pawlpi sunga committee te in ah deihsakna tawh hih bangin ah sumpi hanthawn thei dingin ah hun hong pia na hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Topa in ah tuni a hong kikhawm mimal a neu pen pa lian pen dong thupha hong pia hen. Tua bek tham loin tuni a, tuni pen pate ni zong hi in ah zong lungdam mahmah in, nuam mahmah in, kei bang tu laitakin ah ka neu khiukheu hangin ah ka kum pen 50 val bang hi ta in ah kum tam mahmah ta ing. Hih tan ciang ka nuntakna zong Topa thupha hi a, Topa in hih tan hih ciang a nungta ding a hong nungtasak in ah cidamna hong pia ahih manin ah Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Tuni pate ni tawh dawn thei ka hih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Tua ahih manin ah tuni i sumpi hanthot ding cih pen kei ka gen siam lohna hangin ah sumpi cih pen i nuntakna sungah Topa in nisim a i dik ding huihte ahi zongin, i nek ding ante ahi zongin ah guahtui nitangte hong pia in ah hih bangin ah sumpi hanthawn thei ding ama tungah i neihsa i lamsate tawh i nuntaknate Topa bia thei dingin ah hih bang hun pha ngah ka hih manin ah lungdam ing. Tu-in ah Lai Siangtho simna hong nei ning. Lai Siangtho pen i simsa sa, i zaksa sa mah hi in ah, muhsa le i theihsa i zaksa mah hi in ah Lai Siangtho pen simna mah nei ni. Lai Siangtho kong sim ding ah Late a lian 126, a neu 5 panin ah 6 ciang sim ning. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in, kapkawmin kuankhia in, a tuh ding khaiti a pua mi lungdamin kikona tawh buhlomte pua in hong ciah ding hi. Mun khat sim lai ni. Mate a lian 6 a neu 19 panin ah 20 ciang sim ning. A tungah pen vantungah sumkholna hi. Nget in ne in a kek theu theihna, gutate in lui in a guk theihna, hih leitungah na sum uh khol kei un. Nget in a nek theih lohna, a kek theih lohna, gutate in lui in a guk theih lohna mun vantungah note adingin khol zaw un. A neu 21. Bang hang hiam na cih uh leh na sum omna mun uhah na lungsim uh om tawntung ding hi. Hih i simsiat kammal Topa in a za ngai eite tan ciat thupha hong piaksak ta hen. Ai le tua hih Lai Siangtho i sim ciangin ah zong kitel pah lel in ah zong puahpuah zong kul nawn lo hi. A masa Lai Siangtho kong simna tungtawn in ah kapkawm a kuankhia a khaiti a tuhte lungdam kiko in ah vantungah hong ciah khawm in ah Topa tawh lungdam khawm ding hi hang cih pen mu hi hang. Tua ahih manin ah tu laitaka i gentheihna tawh, haksatna tawh, natna satna tawh om hi mah ta se leng hih hun sia kawmkal ah i nuntak hangin ah Topa adingin ah ama nasep nadingin ah eite in ah i neih bangbang tawh i hunte zong i sum le paite tawh Topa adingin ah na sem in ah haksa ta leh Topa adingin ah sumpite khenkhia in ah i neih sum le paite zong i hunte in piakhia in ah eite in ah na i sep ding tua pen ngen nuam ing. Tua tak ciangin ah hih a nihna kong simna bangin ah hih nget in a nek theih lohna, gutate a guk theih lohna, hih na sum uh pen vantungah khum uh a cih bangin ah Eite in ah tu laitak in ah i neihsa te tu laitak hih leitungah pen i mitmuh mah bang i Kawlgam ahi zongin ah tu laitak in ah Russia-te ahi zongin ah tu khinte kidonate, Israel-te, Hamas-te kidonate, inn le lo tampi tak kisia ziahziah maw taw, i Kawlgam bangah innte kihal ziahziah, i neihsa teng vut le vai minute tawmno sungin ah maimang kei hi. Hihte khempeuh i ngaihsut tak ciangin ah i neihsa pen beimang hi. Hihte pen kua i sepi hiam ci i ngaihsut tak ciang i dawimangpa i Satan i nasepna hi a, mihingte le Pasian tungah hong dona le mihingte Pasian eite te kala Pasian tungah i khasiat nading, tua kei leh Pasian tungah i lungkim loh theih nading Satan in ah haksatna tuamtuam tawh na sem in ah hih bangin ah mihing tungah ah hong sem hi a, hihte pen eite in ah hih haksatna khempeuh tungah i sum i paite i hun neih tantan tawh Topa tungah ap in ah vantungah khum i khol theih ciat ding Topa in ah mimal kim a thak in ah thupha hong pia hen. Kei ka hun tua zah ciang sak ni, lungdam. Halleluiah. Sabbath ni sial in ah Topa min phat nuam ta lehang. A hang tuamtuam tawh i gamla hih loh si tawh mah tawh a lem thei lo ahih manin ah i hun ngah sunsun, a lem sunsun in ah hih bangin ah cidam taka Topa min phat theih nadingin ah cidamna hun pha hong pia i biak Pasian a masa in minthanna a neihsa banah nei tawntung ta hen. A mual za tam halna cih tawh Topa min phat khawm ni. Sim leitung an bang hong it luat manin maw, ka nun nuam tuang nusian, na sih tang din kei kong si zo. Nang kei hong it lo ding maw? Ka tatsa sisan thei nai lote kiang kei tangin kua pai in kei hong zang in Topa aw, ka cin lohnate hong maisak in Topa. Aw mual za kammalna, haksatna gam suang la, khuasai oi siamna zangin, sihna hell lam suan mite, ka zaidan a sin lai hong ta paw. Pilna siamna le haunate kong pia a, nang kei hong it lo maw? Kong hotkhiatna thupha va gen in, ka theihna tawm ci kha ken. Moses, Jeremia, Joshua te bangin kong ompih ding hi, lunglau ken. Khia om ning Topa, kei va kuan khia ning maw? Ka thu gen dingin na lau khan hong ompih. Aw mual za kammalna, haksatna gam vang la, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam suan mite, ka zaidan sin lai hong ta paw. Pilna siamna le haunate kong pia a, nang kei hong it lo maw? Kong hotkhiatna thupha va gen in, ka theihna tawm ci kha ken. Moses, Jeremia, Joshua te bangin hong ompih ding hi, lunglau ken. Khia om ning Topa, kei va kuan khia ning maw? Na thu gen dingin na lau khan hong ompih. Aw mual za kammalna, haksatna gam vang la, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam suan mite, ka zaidan a sin lai hong ta paw. Aw mual za kammalna, haksatna gam vang la, ka zai oi siamna zangin, sihna hell lam suan mite, ka zaidan a sin lai hong ta paw. Topa minthanna tansak ta hen. I din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Thupha pia lo bia si. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un. Lungdamna itna tawh kidim a kong biak uh Pa, na Mangpa Pasian, Topa lungdam ung. Tuni in ah Topa nangmah in na Sabbath ni siangthote sun hunpi sungah Topa nangmah in ko na tate a neu pen pan a lian pen dong hong kaikhawm in thupha hong pia in, tu in Topa nangmah in na tate tungah Topa kote in ah ka neihsa, ka lamsa, ka muhsa, sum le paite ahi zongin, sumpite ahi zong, sawma khatte ahi zongin, lawmbawmte ahi zong Topa, nupi dawlkate sumpite ahi zong Topa, a tuamtuam tawh nangma gam a ding le na minthan nading sumpite ka zon laitakin Topa nangmah in hih sumpite tungtawn in ah Topa a kizatna munah Topa nangmah in thupha hong piaksak in, Topa a piakhia na tate Topa nangmah in thupha hong piaksak in, a sep a bawlna khempeuh ah lawhting daupai cidamna teng piaksak inla, mailam ah Topa nangma a ding na gam a ding hih zah te a tamzaw semsem kong piak zawh theih nadingun na tate tungah cidamna le Topa mavannate nong piak ding le nong piaksa sumte khempeuh Topa thupha nong piaksak ding ka Topa Jesu min suang na khut siangtho sungah ap in thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Tu kik ni. Sumpi hong hanthawnsak Pathian phatna langsak Tangpau Neu hong khonsak upate le a khia mimal kim Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Sepna bawlnate ah mazatna daupai lawhcinna a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin ah Topa'n thupha hong piasuk kim ciat ta hen. Tu-in ah hun nei ding i pastor pa i thubulphuh simna kong nei ding a, tua khit ciangin ah ZAC khangnote tung pan ah la pawl ngai ding hi hang. I siapa hong telkhiat Lai Siangtho bulphuh, Paunak a lian 23, a neu 24. Paunak a lian 23, a neu 24. Tapa dik a neipa nakpi-in kipak ding a, tapil a neipa a tapa hangin lungdam ding hi. I simkhiat Topa kammal Lai Siangtho tungtawnin ah a za mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Tu-in ah khangnote tung panin ah pawlpi khuai-a la pawl sam ding hang. Lamal hoih mahmah tawh Topa min hong phatsak ZSA khangnote Topa in thupha hong piaksuksak ta hen. Zaknop mahmah hi, a lamdang Topa in ah, a lamdang ngiat in ah, tua hong sa mimal kim ciat a lamdang in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Khangnote pen thupi mahmah in ah, amaute in ah Friday ni nitak sim in ah i pawlpi ading, i kitangsapnate, nute pate ading, innkuan kim ading, khangno pawlpi sung ading in ah kitangsapna bangbang thu hong nget ziahziah in ah tuni ciang dong, khangnote thupi mahmah hi cih khatvei hong pulak nuam ing. Tu in ah Divine Service siangtho hunte kipan nuam ahih manin ah, a masa in ah i biakpi in ah dingto ngeingai phot ni a guai. I biakpi in ah ding in ah Happy Sabbath ci in ah na vei na ziat na kinohset limlim vo. Ok. Na gei vuah pate amah le Happy Father Day na kici leuleu vo le. Happy Father Day. Leitung mun tuamtuam ah thu le late ging hi mah ta se leh hih bang hun hoih hun nuam i ngah theih pen i Topa hang hi. Amen. Tuni in ah Divine Service hun ah i Topa Pasian in eite hong phawksak nop, hong hilh nop thute pen hiah a si thau nih i siapa tungtawn in ah Kha Siangtho in ah hong pulak ding ahih manin ah tua Kha Siangtho in ah khut beng ziahziah in ah a tu, na tu nai lo ding, na tu nai lo ding, ding lai ding. Khut beng ziahziah ding, khut beng ziahziah ding. Hong hilh nop thute, a thusimte, a si thau nih siapa tungtawn in ah hong pulak ding in ah tua Kha Siangtho khatvei khut beng in ah tua muang ziahziah ni ei. Ok, siapa tu kik ding cite tu kik pan ding. Ai le, tu kik ni ei le. Halleluiah. Halleluiah. Happy Sabbath. Sabbath Shalom. Tuni Sabbath Shalom i cih mah nuam ngaungau ei. A hangin zingsang nai 7 sat madeuh pawlin ka khang lo a, guah zong thangah takin na zu ziahziah hi. Tuni pen a Happy Sabbath zo tam maw ci-in ah ka lungnuam het lo in ah, pawlpi mite biakinn hong zuatna uh lem het lo ding hi ve aw ci-in ah, nih vei tak thu ka na ngen a, thum vei thu ka nget man ah Topa in a vangliatna hong musak hi. Halleluiah. Halleluiah. I Topa i pahtawina in khatvei khut beng zuaizuai lai ding nei guai. Tua pen Topa pahtawina hi. Halleluiah. Lungdam ei le. Tuma kha thum dektak lai-in ah hih bang hun ding pen a kigelkhol ahi hi. Tua ahih manin ah kei zong ka hun ngah ding lam ka thei a, ka kisim gingin hi. Hi mah leh tuma kal khat ciang dong pen ka gen ding mahmah thei lo hi mai. Ngaihsunsun ka gen sawm teng mi gensa vive hi maw ka hih ciang. Siapite khat khiat mai ding ka hi a ci ngaihsunsun. Ahih hang a lah tukum bup khat vei zong thu gen kha nai lo ka hih ciang, tua lah ut sim thu ngen ngen in ah, zan hal tak ciang ka gen nop tam lua leuleu. Tam lua leuleu ahih ciangin ka sermon ding bawl in ah khat vei bawl sau lua ci khiam. Nih vei bawl leuleu sau sa lua lai. Kei hun sau deih lo pawl ka hih ciang nai 1 ciang bek deih, a val deih lo. Nih vei bawl sau sa lua lai in ah thum veina dong deih taka thu ngen in ah ka khiapkhiap hi in ah, tua nangawn hong sau le bel a sau taktak hi ta dei maw? A sau taktak hi ding hi. Hai le, tuni in i biakpa Pasian in kua teng biakinn hong pai hiam ci-in ah hong sit hong en dingin ka ummawh hi. I ummawhna le guai. Ahi zongin ah Pasian in ZAC sungah mihau bangzah om ci-in hong en lo ding hi. Mipil misiam bangzah om ci-in ah hong en lo kha ding hi. Kua tengin puanthak silh a hong pai ci-in zong en tuan in om keng. Ahi zongin ah tuni-in ah ka upmawh mahmah khat bel, kei hong bia ding, ka maipha hong zong dingin ah kua teng hong pai hiam ci-in ah hong en kha dingin ka ummawh hi. Tuni-in ah i biak Pa Pasian maipha zong ding hong kikhawm peuhmah hehpihna tawh mailam tut lai un ci-in ah Jesu min tawh kong zawn hi. Maw, a diakin naupang khangnote, kei zong a mailam hong zuan ding hing. Biak Pa Pasian maipha zong dingah biakinn pai hing a ci peuhmah in ah mailam hong zuan lai. Bang hiam cih leh hih lai-ah tutna tam awng luai manin ah. Maw, in ka gei-a ka lawmte zong amau suahtak dandan ci-in ah mailam ah kituah khawm dih ni leh. Topa bia dingin ah hih biakinn ah kong zuan hi, a ci peuhmah mailam ah mun hong la un. A diakdiakin tuni-in ah nupite kong gen nuam a, innkuan in biakinn zuan napi i gei-ah i tate khawng a kim kei kha hiam, tua zong hong zawn nuam ing. Sia Hang cih danin ah music tumte zong worship sung bek na om in ah tawpna lasak ding ciang Tedim pai khawng peuh na om thei hi. Tua dan i om loh nadingin ah tuni-in khatvei Topa min tawh kizawn nuam hi. Hi thei leh bang music tumte amau munah na tu ngimngiam lel hen la, a dangte na zawh kei leh huhna nget ciang bekin na pai leh zong i deih hi. Mate, tua pen in ah Pasian a deih mah pantekna hi. Tuni-in ah i lungngaih dia ka deih khat in ah bang hiam cih leh, i innkuan in i kim mah diam biakinn sungah, tua khit teh vantungah, biakinn sungah, biakinn pai napi i kim kei leh bel a khat zaw pen zong haksa zaw lai ding hi, kongzing kigamla zaw lai ahih teh maw. Tua ahih manin ah hehpihna tawh biak Pa Pasian min phat ding pai khempeuh mailam neh lai la, diakdiak khangnote. Mate, Sia Bawi hong kihel thei ahih manin ah amah lasa dingin ah Jesu min tawh cial nuam hang. Sia Bawi pen Malaysia hong pai leh ka lunggulh, i lunggulh sawn mahmah a, hiah Sia Ha Hangte, Muan Sangte zong, Sia Mung Sante dong zel in ah hong pai thei lo ding hiam ci-in ah vai tuamtuam tawh lem nai kei vaw ci-in ah, ahi zong tuni-in Topa in puak ahih manin ah i Sia Bawi la khat hong sa dingin ah Jesu min tawh sam nuam hang. I khutbetna tawh muak phot dih ni a guai. Tuni a hong lasak ding pen ka request ngiat hi in ah, amah ka theihna lai manin ah amah hong kihel theih lungdam hang. Happy Sabbath. Lungdam mahmah ei. A diakdiakin ah hih tengah, kei pen midang dan hi lo in ah, mi bel gospel dan a hong pai hi in, kei bel gospel hi lo in nasem ding a hong pai hi in ah, nasep a zongzong lai. Malay pau dan leh kosong hi ngei. Ka Malay pau theih zong tua bek hi in cin. Hih tengah kong pai theih nadingin ah hong angvan siate, lawmte, hih teng lam mate, nakpitak pawlpi mite lungdam mahmah ing cih, lungdam hong ko phapha nuam ing. Siapa in ah, kilawm kituaksa i diam, la Tagah Kap cih la hong ngen in, in hi thei leh bel pawlkhat ten, hih la bang biakinn sungah sak ding kilawm kei a ci zong om in, laitung tuamtuam pan cin in mate, thanem theihtheih nading ahi zongin ah tua dan ang gen om in, ahi zongin ah, siaten deihna tawh mate, deihsakna tawh, hong pia ahih manin nakpitakin lungdam ing maw. Hih la pen a diakdiakin ah kei nuntakna tagah luang hi, tua cih nuai ngei cih ka cihna la hi nawn lo zaw in ah, mailamah hong khang lai ding hih naupangte mataw in, a tagah loh nang ka deihna leh ciang khangnote mate, dai kikaih nading ka deihna tawh ka phuah hi zaw hi cih tua hong gen nuam masa nuam ing in ah, hehpihna tawh hih tengah kei dandan maw, kei bel nu le pa tawh om nawn lo maw. In nu le pa tawh a khangkhia khawm kha lo, kei dandan mi i om kha nak vai. Naute. Aw. Ok. La kong sak mai na maw tawh. Hehpihna tawh nu le pate volunteer ding nih khawng deih pak sing e. Nute khat tawh pate khat mah. huhna ngen hi ngei. A poi kei sia. A ngah le ngah. A lem dandan mah. Hi ta ngai ci dia. Ciang. Boih nong pai dia. Pai mah. Mai a. Naute na nuihsan kei un aw, no pil maw taw. Hi na a, hi dana kong na khatna pen a, i mit a i muh theih ding mate, a thu mahmah cihna hi in. Hehpihna tawh siapa in a, Malakhi a lian 2 a neu 16 kong simsak ve maw. Malakhi a lian 2 a neu 16. Simpak ni maw? Malakhi a lian 2 a neu 16. Malakhi a lian 2:16. Vanglian Topa in hih bangin ci hi. Zimakna ka deih kei a, mi khatpeuh in a khangno lai-a a tenpih a zi tungah tua bang gitlohna a gamtatna ka mudah hi. Tua ahih ciangin hoihtakin kidawm unla, a citak dingin na zite uh tungah na thuciamna uh palsat kei un, ci hi, a ci hi. Lungdam ei sia. Tuni kekek pen pate pahtawi ni ding hi napi in ah, hih la pen nu le pate thuhilhna dan ahih cianga kisuang mahmah ing cih a masa in hong thum nuam ing. Hehpihna tawh mate, lungsim thoihna, bil thoihna hi lo zaw in ah, lungtang thoihna in ah na ngaihsak un cih hong gen nuam ngeungau ing ei le lungdam. Tun le zua aw, sin thu hong lel ning e. Von ni thumte sanggah sung min lawhna aw. A mi zata tun le zua tawh nun nuam le. Phungcing lo ten zaw dapi nau bang kahna luan khin uh na hi. Nop le dah hun khen lo ding tong na ciam a, singdang pala nawn lo ding na ciam a. Von nih thum tawi lo bang tul khawm ding na ci. Deih lo silpuan von duang bang ding, kua lungawi lo ding zaw tun zua hong gel un. Tun lawh zua lawh sam ding, kua ta a ut dia, sanggah ko giltang ding, kua ta a ut zen dia, tun dang zua dang kawm ding, kua ta a ut zen dia maw. Tun le zua gih bang khente aw, tui bang gawm thei nawn lo ding maw. Doga hi lo bua bang sin thu mun luahna hiam. Sian mang mai zong cing ngam kha ngei, na von tawite bek en dih vaw. Tun zua ang lim lo von tawite lai lungmuang zo lo. Tel loin thum le na lehsat zong nuam tuan. Zuapa sang min lawna launa vengsak e. Tun zua husa zang le von tawite maitaina. Tun le zua kibang khenna vonte silnung mawkna am bang vaihna hi. Lei thupha aw, koi pan luang nawn lo ding maw? A mi zatamten nuih ciamin lellel ding. Lehlam sin thute mei bang misak in. Winna masuan khut kilen khawm von se note pai bang hong pong kik vo. Tundang zuarang kawm ding kua ta a ut dia. Tunlo zualo sam ding kua ta a ut zen dia. Tundang zuarang kawm ding kua ta a ut zen dia maw? Tun le zua kibang khente aw, tui bang gawm thei nawn lo ding maw? Tuang pham hi lo vua sin lai-ah na lua e. Sian mang mai zong ci ngam khang. Na von tawite hong ngen dih vaw. Tun zua ang lim lo von tawite lai lungmuang zo lo. Tun sang min loin thum le na lehsat zong nuam tuan. Zuapa aw na sang min lawna launa vengsak hi ve. Tun zua husa za le von tawite ka mai uh ta hi ve. Tun le zua kibang khenna vonte silnung mawkna am bang vaihna hi. Tunlo zualo sam ding Hello. Bawi hong kihel thei in ah, amah hong kihel theih nadingin Sia Ha Hang huhna ka na ngen sawn a, hong huh Sia Ha Hang tua zong lungdam ko hang. Sia Bawi hong lasak pen kei ngaihsutna ah sermon 100 bang sangin ah thupi zaw dingin ka um mawh hi. Tuni in ah ei thugen ding sangin a thupi zaw dingin um mawh i hih manin ah amah Jesu min tawh i cial a, hong nial het lo in ah hong pai manin ah lungdam i ko phapha hi. Topa in ah ama minthan nading le Zomite taksa thu kha thu a kilamthak dingin, Sia Bawi Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nitak ciang zong langsa lai ding hi. Hai le, dena kong gen mate. Damdam in a kuama theih loh ka mailam kikhinkhin un la, a diakdiakin nupite in ah na tate uh tawh hih i gen ding thu ngai le uh cin i ut hi. Bang hang hiam cih leh a hangin ei nupite bel i kum zong cing khin ta in ah kipuk nawn khol lo ding hi. A tamzaw maw? Kha nuntakna kipuk nawn khol lo ding hi. Ahi hangin ah i tate bel puk kha lai thei ding ahih manin ah biakinn sungah thu ngai tangtang leh tua pen i kideihsak hi. Maw, ei bel puk nawn lo ding a tamzaw, ahi hangin ah i tate naupangte khangnote puk thei lai, lampial thei lai manin ah tua i deihna hi zaw hi. Hai le, thugen i kipat nadingin ah dotna khat kidong zel ni in, hong dawng pahpah lel un la, i hun sawtsak nuam lo hi teh. I vekpi in ah suakta takin maw, deidan om lo in ah kidong ni. Nu itna lianzaw maw, pa itna? Koi lianzaw gen sin ni le? Bang ci e, ngaihsak lel ni ei. Bang hang? Man mai a hang. A hang e le. Hong kem, pan hong kem lo dan ai maw? Pawlkhat in ah nu itna lianzaw hi, kha 9 sung pa in ah na takin ah nau suak ahih ciangin ah ci hi. Hi mah ding hi. Tua leh nau suak lo ki-at ziauziau ta ahih leh peng zaw deuh ve maw? Ci nophuai hi. Bangbang ahi zongin ah tuni in ah kei i ummawh ah ci ni maw? Nu itna zong lianzaw thei ding a, pa itna zong lianzaw thei a ci om ding hi. Nidang a i gen mah bangin ah pa itna pen nu itna sangin ah neu zaw lo hi. Tua khat gen nuam hang. Tuni in ah i gen nop pen ahih leh bel singlamteh thu hi kisai zong sa khol kei mai ni. A khatna, na tate singlamteh phung tunpih in. A nihna ah singlamteh pua in. A thumna ah tate in koici bang thupha ngah ding cih i gen ding a, tate thupha ngah gen ding tawh kisai i gen ciang hun man ta ding hi cih na na thei khol un. Tua pen genkholhna khat ci ni maw? Lai Siangtho khat simkhawm phot diam le, i vekpi in lungsim kituak takin ah simkhawm zuaizuai ni maw? Topa kammal khat nih thum. Zan in tho themthum inla, Pasian tungah kiko in, na tate in. Kahla lian 2 a neu 19. Zan in tho themthum inla, Pasian tungah kiko in, ci a kiko ding maw? I lunghimawh mahmah ciang kiko na, kiko hang mate. I lunghimawh khol kei le bel om hithiat in ah pau se lo. A hiang lunghimawh mah ciang a bang ci, a sunglam pan pusuak e maw? Gen khuankhuan dih lo in ah kiko in, ci-in ah Lai Siangtho sungah kigelh hi. Tuni in ah hih kammal tungtawnin nu le pate i biak Pasian hopih ta hen. Denin i gen a, pawlkhat in ah nu itna lianzaw hi i ci hi. Hi mah hi. Hi mah hi. A ci ta ding zong man hi. Hih takah Paunak khatah bang ci hiam cih leh, lai sim thei hang mate. Nu om lohna inn sung pen zing mahmah hi. Tua khit ciangin bang ci lai? Pa om lohna bang a le, pa om lo a nuntakna in ah zong zing mahmah hi. Nu om lohna inn sung pen zing mahmah, mial mahmah, pa om lo i nuntakna, pa om lo tawh khankhiatna in ah pen khua mial mahmah hi, ci-in ah Paunak khatah kigelh hi. In, tua ahih manin ah tuni in ah hih a zing mahmah mate, nu om lohna inn sung le pa om lohna nuntakna a diakdiakin hih i khangthakte kuaman a phul kha lo ding, a ciam kha lo ding Topa in thupha hong pia ta hen. Pate ni hong tun tak ciangin ah a tamzaw in ah tate in pate it ding zahtak ding vive i gen hi, kigen den hi. Tua ahih manin ah tate in pate it ding i zahtak ding tawh kisai sermon kigensa teng pen bel hawmthawh huai nawn lo leh kicing mahmah ta ding ah ka lamen hi. Tua ahih manin ah tuni in ken pate le pa ahi ding, nu ahi dingte adingin ah bulphuh in ah i gen nuam hi. A tamzaw in ah nute pate in ah i tate kam ngai cisak a, naupang khat a neu lai lampi man tawnsak lecin a teek dong lampial lo hi ding hi, ci-in amau i cisak a, a taktak a nu le pate cih ding zaw hi ve. Ahi na guai. Hi zaw mate, naupangte in ei nu le pa kiang cih ding hi loin en i lot ngah dingin ah i zat ding hi zaw hi. Tua manin ah nu le pate a diakin tuni pa ni ci-in ah i bulphuh a, pa i cih hangin ah, phone pawlkhat ah dual SIM a kithuah theih dan mate, dual SIM maw, bang SIM thum maw hi a kigawm khawm dingin ah i gen nuam hi. Tua ahih manin ah tate sangin ah nu le pate ading i gen nuam zaw hi. A masa in ah hiah mi nih etkak ni in ah a min kimu mate, hiah i mu zo na. Mi nih thu etkak pak dih ni. Hih lama khat zaw pen a min hong simsin ua le guai, hih lama zaw pen, samkil zaw pen Jonathan Edwards hi in ah, khatte le hua zaw pen. Hih tegel thu tawm etkak pak ni maw. A masa in ah hih lama samkil a mel hoih pa ci ni mate, hua lama zong a hoih dan a tuam hi in. Hih tegel pen 18th century lai hi in ah, tuma kum 200 huam lai in ah American gam New York khuapi a khangkhawm lawmta hi in ah, zong pil tuak, zong hau tuak mahmah lawmta hi. Tua pen amau nuntakna mipilte in ah research a bawlna hi in ah, tua tawm etkak dih hi hang. Hih Edward, Jonathan Edwards pen Pasian a zahtak mahmah pa khat hi in ah, a tate zong Pasian thu tawh a pattah mahmah pa khat ahi hi. Amah pen Princeton University ah siapi sem bek tham lo in ah, American gam khanlawhna a ngah nadingin ah thungenpipa in ah a kiciamteh mi thupi mahmah khat ahi hi. Hih Jonathan Edwards in ah a tangthu a kan uh ciang, amau kan ciang ci ni maw, ama pi a khang panin ah suan le khak pen bangzah nei hiam cih leh, a khat zaw en masa ni aw. Lawm. A khaw lo. Phamawh kei, hih gen masa zaw ni le mate. Hih Max Jukes ci dih a, bai a sim dan zong siang pa. Hih pa i, dena tegel pen amau pen khangkhawm hi in ah, hih pa in ah, hih pa leuleu pen Pasian a zahtak lo, amah le amah zong lem a kisa mahmah lel mipil mihau khat ahi hi. Hih pa pen i cih mah bangin ah Pasian zahtak lo, Pasian thu don lo, a tate zong nipi sang kahsak ngei lo ci hi. In ah, aman suan le khak bangzah nei hiam cih leh, 1026 nei hi, suan le khak. 1026 nei in ah, tua lak pan a suan le khakte a thu a et ciangin ah, a neu lai-a si pen 300 om hi ci. 300 pha hi ci. Tua khit teh kum 13 gual a thongkia pen 100 pha hi ci. Tua khit teh ama suan le khakte sung pan ah numei kizuak pen 196 om in ah, zu tawh a si pen 100 bang om hi ci-in ah na mukhia uh hi. In a suan le khak teng i et ciangin ah a langval pen hih dan dinmun a om ci ni. A langval maw, seh thum suan seh nih phial. Tua ahih manin ah American kumpi in ah hihte innkuan adingin ah a sum bei uh pen American dollar million 12 val tak zang hi ci zen ahi ve. Million 12 val tak zang hi. Tua khit ciangin ah a lawmpa, a khat zawpa en leng hih Jonathan Edward, den a i gensa mah bangin ah Pasian zahtak, Pasian a it, a tate hong Pasian thu tawh a pattah pa hi in ah, amah in ah suan le khak pen bangzah nei hiam cih leh 729. Suan le khak 729 nei in ah, tuate lakah en suk lehang Pasian nasem minister ci ni maw, 300 om in ah, professor, university a sia sem ci ni vete, 65 om. Ciangin ah college siapi pen 13. Tua khit ciangin ah lawyer sitni pen 100 om hi ci. Tua khit ciangin ah zato siavuan 66. Tua khit ciangin ah Congress ulian pen thum om in ah, US Vice President khat om hi ci. En, ama a pen a suan le khak teng khempeuh a vekpi phial in ah million vive suak in ah, 548 hua teng gawm suk leng maw, a vekpi phial hi mawk ai. Tua hi taka a kihel lote zong pen mi nuai ah khat beek om lo hi ci-in ah a kankhiatna uh ah mukhia uh hi. Tua ahih manin ah tuni-in i gen nop in bang hiam cih leh, pate ni-in ah, nu le pate gen peuh leng amau sung pan a hong piang tate pen mi hoih, mi thupi vive hong suak ding cih upna le lametna hang ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in hih lawmta nih thu i gen a, amau thu i mu a, a diakin ah hih Edwards i suan le khakte pen khang 10 le khang nih kizom in ah Pasian na sem khit to ta uh hi ci ahi ve. Khang 10 le khang nih maw, ei khang khat hih ding zong haksa, khang nih hih ding zong haksa. Pasian thu a lunggulh a tate, Pasian thu tawh a pantah le pantah loh pate khanggui pen kum 200 huam ah hih zah in kikhai hi. A cilin bel kilamdang khol lo lele maw. Amah zong cidam, amah zong pil, amah zong thahat, amah suan le khakte hong thu mang lai phot. Ahi hang hun hong kikhel, hong pai teh tong le lam in hong kikhai hi. Tua ahih manin ah nu le pate le nu le pa hi dingte in ah hih lawmta gel tungtawn in ah phattuamna lianpi a nei dingin ah i kilamen hi. Tu-in ah i gen nop a zom ah bang hiam cih leh, na tate singlamteh phungah tunpih in cih thu i gen nuam a, tua ma-in ah Lai Siangtho bu sungah tate a it mahmah pa bangzah thei i hia le guai? Lai Siangtho sungah tate a it mahmah pa bangzah i mu a le? A min i theih peuhpeuh gen sin ni. A omna, tate a it mahmah i sak. Abraham a ci om. Job. Gen lai. David. Ok. Gen lai. Nih vei khong. Solomon, tate it mahmah maw. Ok, tua leh en suk dih ni ei. Lai Siangtho sungah tate a it mahmah pa pawlkhat ka na zong a, tampi ka mu kei hi. A khatna Judah ulianpa hi in ah, hua a Lai Siangtho mun om ahih teh gen nawn kei ni maw. A tanu si in ah, tom gen lehang, Jesu kiangah va tai in ah, leilakah mihonpi mai-ah khukdin in ah, thu a nget tak ciangin a tanu a si pen hing kik in ah, bek tham lo in ah tua lamkal ah kum 12 tawntung siluang numei khat in ah damlawh hi. Met dan. Medicine a. Hih pa in ah a ta adingin ah Jesu kiang huhna nget teh kum 12 a siluang numei in damlawh. A khatna, a zom ah dawivei naupang khat i pa ci in ah, tua zong a ta dawiveina tom gel hang Jesu kiangah den a dan man mihon lakah va pai in ah ka puan nin inteh ci lo in ah leilakah khukdin in ah Jesu kiang huhna nget teh a ta dawi bawlsiatna pan suakta in ah damna ngah hi. A zom ah, a thumna kua hiam cih leh Johan lian 4 sungah kimu in ah Capernaum khua ulianpa ci in ah kimu thei a, amah zong a ta si dektak in ah hong gim mahmah tak ciangin ah Capernaum khua panin ah Galilee gamah Kana khua va pai in ah Jesu omna thu za man ah Jesu kiangah va khukdin in ah huhna nget tak ciang a ta in damna ngah hi. Hih teng thum i et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah pa a it mahmah papi thum hi a, ahi hangin ah a min a puam uh kithei lo hi. A min a puam uh kithei se lo, ahi hang tate it mahmah in ah amau hangin a tate in ah damna ngah a, ka ummawh a kitangthu a kikhum lo hang bel piangthak suak in ah ka um hi, a tate zong. Bang hang, a pate in thu um mahmah ahih manin a tate hong piangthak suak ngelngel dingin ah ka ummawh hi. Hih teng thum pen a min a puam kithei lo, ta it mahmah pate ahi. Eite zong min hong thei kei mah taleh hih min le puam kithei lo pate bangin ah tate a it mahmah, upna lianpi tawh tate taksa thupha, kha thupha guanzawh in Topa'n thupha hong pia ta hen. A zomah ta it mahmah pa khat om lai in ah, i zong a thu theihsa i ta gen nawn kei ni. Samuel nihna lian 18 neu 33 ah, David i tapa, tulai pau leng, a tapa Min Aung Hlaing in ah kumpi za tuh in ah a pa hong sim hi. Gal hong kido in ah kumpipa in bangci, David in ah bangci, a galkap mangte kiangah, kamtaite kiangah, tangvalpa a damna, tangvalpa a damna, gal kido kim lai. I Zogam a ten mate, hua a lama makaite in ah amau do khat, tua a damna ci do dongdong mawk leh lemmel lo de ve maw. Ahi hangin ah David in bangci, tangvalpa damna, tangvalpa bangci hia ci-in ah dongdong in a tawpnate si ta ei. Tua tak ciang aman bangci, Samuel nihna lian 18:33 ah, aw ka tapa Absalom, ka tapa, ka tapa Absalom, nang sih tangin kei na pa si zaw ta hoh leng maw ci-in ah hong kap kei mawk hi. A taktakah gal zo a, lungdam a, lam ziahziah ding, khuang tum a, halleluiah cihcih ding kim lai hong kap mawk hi. Bangzah takin a ta it hiam? Hih teng pen Lai Siangtho sungah ta it mahmah ka muh theih sun hi. A dang zong om in cin, a dang zong na theih uh leh hong hawm sawn un la, tua huhna ngen ing ei. Tua ahih manin ah ei tu laitaka a cidam lai, Pasian hun pha hong piak lai nu le pate in i tate singlamteh phung i tunpih ding pen a thupi penpen in ah ka ngaihsun hi, ka ummawh hi. Dena i gen mah bangin ah nu nih pa nih khawng in ah tate in nu le pa it ding, zahtak ding khawng hilh phingphing ding zaw lo in ah, a nu le pate mah a thupi masa zaw na hi ahih manin, nu le pate thupi lua mahmah ahih manin ah teelkhuan a ngah laite in ah i teelsiam mahmah ding zong kiphawksak nuam ing. Teelkhuan a ngah nawn lote bel thu ngetnget ding hi mai e maw. Tua ahih manin teelkhuan a ngah lai-a hih taka tu khangnote in ah Nakpi taka thu ngaihsun a i teel ding pen thupi mahmah hi. Na tate singlamteh phung tunpih in. Bang hang? Bang hang hiam cih leh, tu laitak leitung bup ah mi, mate, population a ki-et ciangin ah bangzah pha hiam cih leh, mak 811 val. Maw, ka sim dan a man kei zong hong puahsak mai un la. Leitung bup population pen mak 811 val om in ah, tua lakah biakna nei lo. Dena lawmta gel dana khat zaw pa mate, biakna zong kisam a sa khol lo. Biakna nei lo pen 16, 16%. 16% tak om hi ci biakna nei lo. Tawm lo ding ahi aw. 16% ci pen maw, percent tam veve ahi ve. I Malaysia gam bangah biakna nei lo pen 1.8%. Kawlgam bel kithei lo, bang hiam cih leh i gam buai luai cianga computer kisia, internet pai lo, kituat thei lo. Leitung mi hizah lakah biakna nei lo a kan uh ciangin ah 16% tak om mawk ahih manin, i tate zong singlamteh phung i tunpih kei leh bel sawtnate lampial ding hi, lampial kha ding hi. Khatvei lai-in ah London khuapi ah palik bu khat om in ah, amah nitak lam duty ciangin ah hong vak kawikawi hi. Tua bang vak kawikawi tak ciangin ah nitak khuazing kuan in ah bang hong za hiam cih leh, naupang pasal no khat kum 3 gual khat a kap dan khat hong za. Amah zong tua a zakna lam manawi in ah hong paipai a leh mun khat ah dai kawmah, khualam dan le sawl kawmah suak ve maw. Dai kawmah naupang khat, pasal no khat na kap in ah, a dot tak cianga a gammang inn ciah thei lo a kap na hi hi. Tua ciang aman zong dong in ah palik bu pa in ah, "Bawi aw, na inn uh koi teng hiam? Na inn uh bang lampi hiam?" Mate khuapi khawngah a lampi tawh kiciamteh, mate ei zong, "Na address hong khak o," ci, "lampi tua zahna, tua zahna." "Na inn uh bang lampi hiam?" ci a dot hanga thei lo. Tua le palik bu pa in ah, khua sunga shopping mall a minthang deuh teng, ei dan hi leh Velocity, Times Square, Maithong, shopping mall minthang teng a banban a gen, hotel minthang teng a banban a gen, thei lo. Cinema, mate, yosin yo a minthang teng a banban a, tua na theina, tua na theina, thei lo. Cianga tualpi, mate, bawlung kimawlna tualpi a lian, Bukit Jalil, cih dan te bawl dong, khat mahmah thei lo. Tua naupang in ah, "Thei keng, siapa aw, ka nu in ah hihte in ah, ka nu ka pate in hihte tua na lawhte mun ah hong paipih ngei kei." Palik bu pa hong cimawh pian ta. Tawpna tak ciang bang phawk hiam cih leh, lamka bom khat ah singlamteh golpi khat a kiphut hong phawk kha in ah, amah zong, "Boih, tua lamka bom ah tua singlamteh na theina?" a cih leh, tua naupang pen hong maitai lian hi ci ahi ve. Hong maitai lian in ah, "Siapa aw, tua singlamteh phung hong tunpih peuh lecin kei nuah kei kia ciah thei ning," ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Nu le pate le nu le pa hi dingte in ah i tate singlamteh phung i tunpih le maw, gammang kha thei man teh a hang, a gamman hun in ah inn ciah nading lampi mu veve ding hi. Tua dingin Topa'n mimal khat ciat nu le pate hong hopih ta hen. Tate singlamteh phung i tunpih ngeingei leh a lampial, a lamkhialh hun nangawn in ah i nong ciah thei ding a, van innpi tung thei veve ding hi. Tua ahih manin singlamteh phung tun ding thupi mahmah hi. Tua hi leh singlamteh phung koici tunpih mawk ding hi hiam? Singlamteh phung tunpih nading lampi pen kei zong tampi thei lo hi. tampi thei lo hi. Ahi hangin ah tu laitakin ah leitung bup ah i siapite in ah bang tawh hong makaih hiam cih leh, sim dih ni guai, bang a le. Ngaih pian in ah, khat nih thum. Ngaih kei sia guai. Innkuan biakna tau ah ciah kik ni, ci a ve. Innkuan biakna tau ah ciah kik ni, tua pen tu laitak nungkum khawng pan hi maw. Leitung bup ah i siapite in ah tua tawh hong makaih uh hi. Innkuan biakna tau ah ciah kik ding, singlamteh phung i tate tun theih nadingin. Innkuan biakna tau cih bang hi mawk hiam? I et tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Abraham in a paina peuhpeuh ah, a tunna peuhpeuh ah biakna tau lam hi. Lam cih khit nungsang pen cim phawng a, mi et ding a lam hi lo in ah zang den cihna hi ve. Maw. Man zaih ding a, Facebook a khah ding a lam hi lo in ah, zing le nitak a zat ding a lam. Tua pen ahi ve, hih gen pen. Abraham in ah biakna tau lam a, a suan a khakte. Ahi hangin ah amah tawh paikhia khawm a tapa Lot in ah biakna tau lam hi cih pen Lai Siangtho sungah kisim kha lian lo hi. Kisim kha lian lo hi. Tua ahih manin ah biakna tau a nei le a nei lo pen a nuntakna hong kilamdang in ah, Lot te nuntakna tawpna lam ei leng, aman biakna tau na nei lo ahih ciangin, nei lo ahih teh zing a nitak a zang lo. Bang hang? A cidam, Pasian kisam lo. Inn hoih nei, lo hoih nei, ngun le kham nei, tanu tapa nei, kisam lo. Dena papi khat zaw pa dan ahi ve. A tawpnate bang ci, tua teng khempeuh mei-in kangtum, galkapte hal hi leh phadawm ve. Pasian hal, tua bel complain nading om nawn lo ven. Mipilte'n a kan tak ciangin ah tua a tawpna a tanu nih tawh ta hong nei in ah, tua a tanu nih tawh a ta teng pen tu laitak a a genhak mahmah minamte hi ci ahi ve. Genhak mahmah. Tua ciang gen ni mate. Lutunte, khamul saute, hih tuak ahi ve. Tua ahih manin ah singlamteh phungah i tate tunpih theih nadingin ah i gen theih omsun in ah innkuan biakna tau ah ciah kik ni. Tua hi leh innkuan biakna tau ah koici ciah kik thei ding hiam cih tak ciangin, sum tampi kisamin um khol keng, budget zong kisamin um khol keng. Bangteng kisam ding hiam cih leh ka ummawh pong in ah Noah tawh kibat kei leh den ciang ah hong hawm sawn un la. A khatna bel hih kisam pelmawh ding hi. Inn kim in a nei dingin ka kong lamen hi. Innkuan biakna tau ah i ciah kik ni, hih kisam ding a. Tua khit teh hih zong kisam kha in teh. Mate. Laipai i sim theih nak leh manta. Zingsang in ah Sunday nisinna sim, thungen man. A nitak a dingin ah hih khat om leuleu. Sim, thungen, Lai Siangtho sim man hi ziau ahi ve. Ol mahmah. Tua ahih manin ah hihte pen i siapite in ah nisim a zat ding, pastorte bek zat ding, khangno makaite bek zat ding a bawl hi lo in ah, nupite, nungakte, khangnote zat ding hong bawlsak ahi. Tua ahih manin ah innkuan biakna tau i ciah nadingin ah Lai Siangthote sim ding hang a, ei mite bangin ah pilna nei lo ahih manin ah i siapite bawl lessonte sim ding hang a, hih Ellen G. White lai-at mate, zing le nitak biakpiakna kibawl Maranatha, ni khat a khat ta sim leng kum khat a bei lianlian, kum a beite patna panpan 10 vei sim man a Jesu hong kum ta mai lo dia mate. Tua bel thei khang in ah ei a hun gel lak a pha lo i teh, i gen nop in ah innkuan biakna tau ah ciah kik ni. Tua in ah tate singlamteh phung tun phih theihna ding lampi hoih khat hi ding hi ci-in ah i ummawh hi. Tuni-in ah a zom in ah i tate singlamteh phung i tunpih khit tawh man ding maw, mansak nai lo ding a, bang kisam lai hiam cih leh, hih den a i gensa hi-in ah singlamteh puak ding kisam lai ding hi. Singlamteh puak ding kisam lai ding hi. Kua teng ut singlamteh pua nuam? I lawmte pawlkhat in pua lian lo in a ok zong om in, mawhsak keng, kizawh dandan hi. Khialh luatna om kenteh, Lai Siangtho na ok kei un zong ci tuan lo ahih teh maw. Ahi zongin ah singlamteh puak ding kisam ding hi. Lai Siangtho sungah singlamteh a puak khat om in ah, tua pen Lai Siangtho mun thum khawngah kimu thei hi. Hih tengah en leng Mate 27 sungah kimu, Marku 15, Luk 23 sungah singlamteh pua mi khat thu kimu hi. In, Mate le Luka in ah hih singlamteh puapa pen a gen uh ciang bangci gen hiam cih leh, Sairin khuami Simon na ci ziau hi. Sairin khuami Simon ci-in ah Mate le Luk ten na gen hi. Mak leuleu in ah bang na ci hiam cih leh, Mak a lian 15 neu 21 ah, Alexander le Rufus te i pa Sairin khuami Simon ci-in ah na na at hi. Lai Siangtho a dang nih khawng en lai ni in ah, hih Sairin i cih tak ciangin ah, tanglai in Sairin kici a, tu laitakin ah Africa gam khung lam a om Libya gam na hi hi. In, hih singlamteh puapa min pen kician in ah a gam zong kician a, mate, a thu pen kikan thei hi. A thu a telzaw in i muh nadingin ah hiah Lai Siangtho mun nih khawng en lai ni in ah, Sawltak 13 a neu 1 ah bangci hiam cih leh, na en le uh cin Sawltak lian 13 ah na na lem un la. Niger, Niger ci maw, Niger kici a le thei kha ngei mate. Niger ci mai ni. Niger kici Simon, Sairin khuami ci-in ah na kigen a. Tua Sawltak 13 sungah tua kigual teng pen ahih leh pawlpi masa upate makaite ahi hi. Niger cih tak ciangin ah mivom cihna in ah, Negro khawng hi pan hong pai kha tam maw. Tua khit ciangin ah Roma lian 16 a neu 13 ah bangci leuleu hiam cih leh, Paul in ah a laikhakna ah, nu banga ka neih Rufus te nu zong na hopihsak in ci-in ah vaikhak hi. Nu banga ka neih Rufus te nu zong na hopihsak in ci-in ah vaikhak hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho mun teng i gawm tak ciangin, dena singlamteh puapa pen Sairin khuami Simon hi a, amah pen mivom hi a, a tate pen Alexander le Rufus te hi in ah, amah pen mivom hi ci-in ah kikipsak thei hi. In, hih Simon pen a tangthu a kan uh ciangin ah, Lai Siangtho tangthu siamte a kan uh teh, Jerusalem ah pawi lianpi sim ding pai hi ci. Tua pawi pen ei Zomite in i lawm mahmah, an nekna pawi lianpi hi tua kai ve. An nekna pawi lianpi sim ding hong pai kim lai pen khuanawl ah Jesu singlamteh pua zo lo ah hong tuktuk tak ciangin ah, galkapte in ah zawhthawh thu tawh man in ah puasak hi maw kai ve. Mivom ahih man maw thei lo, bang ahih man maw thei lo, hat tuaksa maw thei lo. Zawhthawh thu tawh man in ah singlamteh puasak a, amah mivom khat ahih mah uh a, tulai mivomte lian in a hat deuh mah bang a mate. Hih Simon zong pen thahat mahmah in ah, Jesu in a tukpihpih singlamteh pen aman tukpih vet lo, tangtakin a paipih suak in ah Golgotha mual ciang tunpih in, tom gen lehang Jesu tawh singlamteh tawh hong kikhai ta hi. Simon in ah Jesu singlamteh tungah kikhai hong muh tak ciangin, pawi sim dinga Pawi lianpi kham ding a hong pai kim lai pen a nuntakna hong kikhel in ah, a nuntakna kikhel in ah, dena Sawltak 13 sungah kimu mate. Amah pen pawlpi makai te lakah hong kihel hi. Tua khit ciangin ah tangthu siamte in a kan ciangin ah a tate gel zong Rufus le Alexander te zong Africa gamah missionary pai hi ci-in ah gen uh hi. Simon in singlamteh a puak manin ah bangci, a nuntakna kikhel in ah pawlpi masate lakah, makaite lakah kihel hi. Singlamteh a puak thaman. Tua khit ciangin a tate nih bangci, Pasian mizat missionary te suak uh hi. Tua khitte a zi bangci, Pasian mizatte nu suak hi. Medan, Madison a, Simon in ah singlamteh a puak manin ah, ama zi pen bel Pasian mizat ahi lian lo hang, hi lo zong kici thei lo. Pasian mizatte nu suak in ah a tate hong Pasian mizatte suak a, amah ngiat pen pawlpi makaite lakah kihel hi. Tuni in ah pate, nute, pa ahi dingte, nu ahi dingte, singlamteh a pua ciat dingin ah i kizawn nuam hi. ZBC 270 kuamah hia bang ci a le, Jesu kian singlamteh pua a guak pai ding maw leimi ci khat om mate. Tuni in ah Jesu in ah a singlamteh puakpih dingin ah mi zongzong hi. Simon hun lai-in bel galkapten zawhthawh thu tawh puasak a, ahi hangin ah tu in ah Jesu in ah a singlamteh a puakpih ding mi zongzong hi. Nang puak ding zong om a, kei puak ding zong om hi. Mikim puak ding singlamteh om hi. Simon mah bangin ah singlamteh i puak a leh ei mahmah Pasian mizat suak ding hang a, i tate zong Pasian mizat suak ding a, i zite zong Pasian mizatte nu suak ding hi. Topa'n mimal kim hih tungtawn ah hong hopih ta hen. Halleluiah. Kai le guai, i gei uh a teng na lawng hiathiat inla, na zut hiathiat inla, lawm singlamteh pua ni aw, na kici sin uh a le guai, na kizut hialhial vo, na kibet uh le na dei aw. A na zaw khawng kithuk leng, Happy Sabbath teng bei dei ciam aw. Pawlkhatte a nung khawng kici beng dak in a, a thuk zawten a na zaw thuk ai cia, Happy Sabbath teng bei thei e. Mate. Jesu in ah singlamteh puakpih ding hong zongzong lai hi. Nang puak ding zong om a, kei puak ding zong om a, mikim puak ding om hi. Guak pai a, khutzep a guak paipai lai ding hi hiam? Tua ahih manin ah tuni in ah pate ni a gen nop in ah, a khatna ah i tate singlamteh phung tunpih ni. A nihna ah singlamteh pua ni, guak pai kei ni, khutzep sa in. A thumna ah bang hiam cih leh, tate in ah thupha koici ngah ding. Genkholhna tangtung ta hi mai dei. Tate in ah koici thupha ngah thei ding hiam? Tua hi leh i et theih dingin ah Jacob in thupha koici ngah hiam? Koici ngah hia le? Jacob in ah thupha koici ngah? Bangci e? Jacob in thupha ngahna le? Bang e? Jacob in thupha ngahna le? Koici ngah? Koici ngah? A tom mahmah gen leng a pa mehlim pia. A pa mehlim pia. Tua hi leh taten thupha i ngah theih nading pen bangci ding? Ha? Taten thupha i ngah theih nading bangci ding? Pate mehlim pia ding. I ziau le, olna, na kol hi ven. Jacob in ah a pa mehlim a piak manin thupha a ngah maw, a thalawh maw? Hi lo hi. A hangin ah thupha a ngah nadingin mehlim pia hi sa, a thalawh hi lo ei aw. Tua khat i phawk ding. Jakob in ah thupha a ngah nadingin ah mehlim piakna tawh thalawh hi lo a, a pa mehlim a piak ciangin ah thupha a ngah hi. Tuni in ah nupite zak loh kong gen sim nop khat om ei. Kong gen sim nop khat. Nute in thupha taktak hong pia thei leh maw. Jakob te nu tan a pa khem kul kilkel lo. Khem kul peuhmah lo. Tua ahih manin ah thupha kicing taktak i deih leh maw, pate mehlim pia ding hi hang. Halleluiah. Hei lawm, i pate mehlim pia ni na kici leuleu ding a guai. Tua bel mehlim a nek tawh kinai pian tai mate. I maitai zaw deuh tai. I gen kei leh lawmten thu gen ken ek suak ci, e bel an tung tai mehlim. E bel ek suak ken ci. Taten thupha ngah thei dingin ah i pate mehlim pia ding hi hang. Mehlim cihte a meh tektek zong hi sam ken cia, a deihna thei lel hang mate, tulai khangnoten a zonna bangbang zong le mu ziau hi. Tate thupha koici ngah ding, Google ah zong om mai inteh, YouTube ah zong le zong om mai inteh. Mate. Taten thupha i ngah theih nadingin ah i nu i pate an lim pia ding hi hang. Cihnopna, hong it mahmah ta uh zongin ah thupha taktak pen kimawk ngah thei lo, a man piak kul veve hi. A man piak kul veve hi. Lawmten bang gen hiam cih leh, nidang lai-in ah ci hi ve. Nidang lai-in ah pa khat in ah ta 10 vak zo a ci hi ve. Nidang lai-in pa khat in ta 10 vak zo a, tuhun ciang kilum le ding ah ta 10 in ah pa khat vak zo nawn lo hi ci hi ve. Pawlkhat bel mansa khol lo ding maw. Ahih hang kici ahih teh ken zong a cihpih hi. Bang hangin ah nidang lai-in pa khat in ta 10 vak zo, tuhun teh ta 10 in pa khat vak zo lo? Datsi man khang lua maw? Ahih kei leh antang man khan luat hang maw? Tomin gen leng, amau hong it zah in ah tate nu le pate it kik lo cihna hi lel ahi ve. Mate. Lai Siangtho mun khat simkhawm pak ding le guai. Paunak a lian 23, a neu 25, khat, nih, thum. Na nu le na pa a kipak nadingin gamta in, hi ziau lel ei. Tua pen in ah bang hiam cih leh nu le pa mehlim piakna hi ziau ei. Haksa kei lua. Nu le pa mehlim piak nading pen na nu le pa kipak nading gamta in. Gamsuasa ben phot kul lo a, nu le pa kipak nading gamta ding ziau. A gentehna mawk in ah, hih teng bang naupang pawlkhat om in ah, na tate thu ngai kei, hua kimawlmawl vaw ci leh a kipak dia? Pak lo ding ah, na ta a lasak siam ta kei, a kam ngah sau lot ngah ta kei, kici leh nu le pate bang ci ding? Kipak ding ziau ahi ve. Ahi na, kipak ding ziau ahi ve. Tua pen mehlim hi ziau ei guai. Tam man lo lua. Tam man lo lua hi. Tua ahih manin ah den a i gen, nidang lai-in ah pa khat in ta 10 vak zo a, tuhun tak ciangin ah ta 10 in pa khat vak zo nawn lo. Ko bang unau 10 pha in ah mi ka bat loh hang, ka nu ka paten a tamzaw ci ni maw, tan 10 ciang hong tungsak ci ni, a tamzaw. A tung zo lo khat le nih om. Tua ahih manin ah ta 10 ten ah nu le pa vak zel leng, i nu le pate a mel uh hoih ding dan, puan thakhau si cia le, a lawmten ci den kei ding maw. Ka tanu leisak hi vaw. Na khedap zong hoih sia, ka tanu leisak hi vaw. Ka tapa leisak hi vaw. A gentehna mawk in ah ei Malaysia pawl bang gen leng hiah, nau Lakkimte unau nga om mate. Nga om uh ei Malaysia. Khat in ah a nu kha khat in teng khat ta khak le uh bang zah dia le? Teng 5. A nun kha khat in teng 5 zek le bel nui hiuhiau den ding ahi ve. Ka tate ka hopih hang sum nei lo cici ci het lo ding ahi ve maw. Tua ahih ciangah i nu i pa ten hong it zah in ah it taktak leng bel Tate in ah nu le pa vak lah nading om lo a, tate in nu le pa thupha ngah loh nading lampi om het lo ding hi. Ahi zongin a dahhuai mahmah thu khat om hi. A dahhuai mahmah thu khat bang hiam cih leh, tate lakah a hoih pen tata, a pil pen tata, a siam pen tata, a nei pen a lam pen tata in ah nu le pate kikhasiasak thei zawsop hi. Tua cina le ka lamsa, ka leisa, mate, khualam khawng le mate, sikang dolcial lei in ah ka lamsa, zalo ka leisa, tate lakah a pil pen, a hoih pen, a siam pen teng mah nu le pa lungtang na siasak, na sak penpen thei kha mawk hi. Gentehna in ah den a i gen Absalom. A sanggam khempeuh sang hoih zaw ci hi Lai Siangtho sung. Gol zaw, hoih zaw hi mawk ahih hang, a sanggam khempeuh sang tua hoih penpen mah in a pa lungtang na sak pen mawk hi. Tuni-in hih lai mun ah hong pai mimal kim, van a i pa lungtang a na sak lo ding le lei a i nu i pa lungtang a na sak lo ding Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Tawpna ah nupi teng dong nuam ing ei. Nupi papite min lawh lo in ah hong gen leu cin un mahmah ing maw. Tua ahih manin ah nu ahi khin, pa ahi khin ten hong dawng un la, na dam lai un, na dam lai un na tate a koici dan mu nuam na hi uh hiam? Na dam lai un, a tawpna gen leng na sih ma-in ci leng maw, na tate bangci dan mu nuam na hi hiam? Nu Dim Hei pen hong gensak aw le, a min kilawh kei le a gen nuam pha khak ing a. Bangci dan mu nuam na hia le, a gentehna in ah zi nei pasal nei mang ding, tua mu nuam ka lungkim ci dan e. Ahih kei leh bia buai ngah ding ci dan. Nu Lulun, a bangci, nu nuam teuh. Khat bekin gen sam ve ua, guai sawm a khat bek khia sam ve ua. Lungdam. A dang e le, Nu Nem, nang khat gen aw le. Na dam sungin a na tate bangci dan mu nuam pen na hia le? Nupite kam tawm siang e le. Siamah Vungpi. Lungdam ei. A dang e gen nuam i om lai na, min lawh loh pawl. Nute pate. A gen nop uh kibang hi. Kei upmawh tawh zong kibang hi. Bang hiam cih leh, nu le paten a dam sung un ah a sih ma-in a tate bang mu nuam pen ding hiam ci-in ah, thugen siamte thugen ahi zong ka upmawh teng tawh kai ci. Khuaigip mekmek ciang, ka khuaigip mek khopkhop tak ciangin ah, a dam sung un a sih ma-in ah a tate a piangthak, mate, ahih kei leh Pasian nasem, tua pen mu nuam pen ding hi ci-in ah ka upmawh hi. Ahih hang Pasian nasem ci dih dan ahi, pastor hi tektek ding ci zong hi sam lo e maw. Tua mu nuam pen ding ka upmawh hi. Sia C.K. Khai thugen khat dik ka sak mahmah bang hiam cih leh, khangnote aw, na kikhel veve ding uh, na pianthak veve ding uh, na nu le pa dam lai-in kikhel lel ve vua, a cih pen dik sa mahmah kai ve. Nong pianthak veve ding uh, na kikhel veve ding uh, na nu le pa dam lai-in kikhel lel ve vua. Bangci ding? Aw, nu le pa tua kikhel piangthak muhte bangci ding? Tawldam taka tawlnga thei ding ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah i gen nop tua teng i hisak ding a, i khupna dingin ah, ka lawmte la sa dingin ah ka cial nuam hi. Hehpihna tawh Muanpite, Sia Hang, Nu Nem, Nu Cing Kang, pai un la, Pa C.K. zong pa sak ni. Hong pai vua le, la khat i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah, hong pai kawmkawm vua guai, no, kei man nong ngak uh le hun sawt lo ding. Mic zong na na man un la maw. La khat i sakhawm ding a, tua khit ciangin ah i lasak kawmkawm mah in ah tuni-in tate in ah i pate tua mawhmaina ngen ding hang a, nu le pate in i tate thupha pia ding hang a, a tawpna i siapa in ah thungetna tawh hong khum ding a, tua khit teh chairman pan ah zaksak ding teng zaksak ding a, i hun pen tua tawh mansak ding hi hang. Tuni-in ah i sakkhop ding, tha i lakkhop ding, kidot ding bang hiam cih leh Khrist sungah i kim mah diam? Media te in ah mal hong suaksak ding a, mate damtakin ah sa hiathiat ding hi hang. Nu Niang no zong peuh le huam pai khat om lai. Khrist sungah i kim mah diam? Mate dena Sia Bawi in langsa hi, tagah kap gen hi hang, sermon 100 sangin ah manpha zaw hi. Mate, biakinn sungah i kim zawh kei a leh, ua taka zong kongzing gamla zaw i teh, huih laka leng khawng om thei ding ahih manin, hih la tawh tha la khawm ding hi hang. I vekpi a sa ding hi, amau teng hong makaih ding bek hi. Jerusalem mite. Jerusalem mite, kei a ding lo in, nang le innkuan a ding khitui luangin ka puk. O Jesu in ci hi, midang a ding hi lo, nang le innkuan a ding khitui a luang ngei hiam? U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gama innkuan kim in i leng ding hiam? A siangtho vantung mi, a siangtho vantung mi, tuuno laibu sungah na min kigelh zo hiam? Phawk lo na hi kha hiam? Mopipa puansilh in a mi hong kaikhop ciang, innkuan i kim zo hiam? A mang i om kha hiam? I vekpi ding khawmna sa khawm ni. Jesu sungah i kim mah ding hiam? I innkuan tek sit ding hi hang. Nute pate tungah mawhpuak vaipuak ding hi hang. I tapa, i tanu a mang kha diam? I tapa a mang kha diam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gama innkuan kim in i leng ding hiam? Sim lei pian kidang, leitung pian kidang, hun le ni tui bang lua, khawl hun ci nei ngei lo, mual za tam liang diaidiai. Phawk lo na hi kha diam? Phawk lo na hi kha hiam? Paisan na hi kha diam? Ute naute. Zion temple sungah innkuan kilut hiam? U le nau, nu le pate. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gama innkuan kim in i leng ding hiam? Jerusalem mite. Jerusalem mite, kei a ding hi lo in, nang le innkuan a ding. Jesu in ei innkuan a ding khitui luang dingin kap dingin hong sawl zaw hi. Kala suak gen mah bangin ah, i tate a dingin ah Topa tawh nakpi takin kikawm mah ta hi. Khitui a luang ngei hiam? U le nau, nu le pa. na hi kha hiam? I sikna tawh mawhsutna nihna thupha dawng ding hi hang. A mi hong kaikhop ciang innkuan i kim zo hiam? Ei innkuan a dingin ah lunghimawh penpen hi hang. U le nau, nu le pa. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gam a innkuan kim in i leng ding hiam? Sim leitung pian kidang. Sim leitung pian kidang. Hun le ni tui bang luang, hawh hun ci nei lei lo, mualza tam liam diaidiai. Phawk lo hi kha diam aw, ute naute. Paisan hi kha mawkmawk ding hiam? Zion-te mawhsut innkuan i kim ding hiam? Thungetna tawh i tate singlamteh tungah puak ding hi hang. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gam a innkuan kim in i leng ding hiam? U le nau, nu le pa, thungetna tawh Topa zong in ah, aw innkuan a ding, i tate a ding, i tanu a ding, i tapa a ding, i nu a ding, i pa a ding in ah, aw thungetna tawh Topa maipha zong ding hi hang. Topa i thungetnate puaksuaksak lo hi hang. Teci panna hong neisak ngei ding hi. Tawntung gam a innkuan kim in i leng ding hiam? Mipite in ah thu ngen ding ah i lawmte in damtakin hong sa hiathiat ding uh hi. Mipite Topa mai thu ngen ding ah i siapa in hong opsak ding hi. I vekpi in ah Topa maipha zong ni. Ei le innkuan a ding khitui luang in ah Topa maipha zong ni. I tate singlamteh phungah tutpih theihna dingin ah Topa kiangah huhna ngen ding hi hang. Jesu in ah i Zogam a ding, Tedim khuapi a ding, Pidawta khuapi a dingin ah a kam ding bekin hong deih lo hi. Innkuan a dingin ah tuni in ah kam dingin ah hong deih hi Jesu in. Zanin tho themtho la, na tate a dingin ah Topa tungah kiko un ci-in ah kamsangte in hong sawl hi. Tuni in ah i innkuan a dingin ah Topa tawh i kiko a leh, aw innkuan kim in ah Zion-te mawhsut lut pelmawh ding hi hang. Khatvei Topa tawh i vekpi in ah kiko in thungen ni. Aw nu le pa tung lungdam kohna nei ni. Van a i pa lungtaihna i natsak khaknate i pulak ni. Lei-a i pa lungtang i natsak khaknate mawhmai ngen ni. Nu le pate in i tate thupha pia ni. Tate nu le pa tungah mawhmai ngen ni. Jerusalem mite, Jerusalem mite, ei a ding hi lo in, nang le innkuan a ding khitui luangin kap un. To Jesu in ci hi, midang a ding hi lo, nang le innkuan a ding khitui a luang ngei hiam? U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gam a innkuan kim in i leng ding hiam? I vekpi in ah Topa tawh kiko ni in ah i siapa khumsak ni ei le. I vekpi in kiko ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa Pasian lungdam ung ei. Tuni in nangma hoihna, sungkilnate thak Tuni in nang le kei kikona, khitui luanga kikonate Topa in hong mu hi, hong za hi. Tuni in kua tengin a tate ding lunghimawh hiam? Kua tengin a innkuan ding lunghimawh masa pen hiam cih Topa in hong en hi. Topa in ah nang hong en hi. A innkuan a ding kua lunghimawh hiam ci-in ah hong en hi. I gam a ding bek hi lo in, i innkuan a ding ah a kap ding ah Jesu in hong deih hi. I tate singlamteh puk a tunpih ding ah Jesu in tuni in hong sam hi, hong zawn hi. Singlamteh pua kim ding mimal kim Jesu in hong zawn hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Vanglian ka biak ka Topa, tuni in ah Topa Pasian, nangmah hoihnate nangmah nong musak a, pate in ah ka zi ka tate uh nangmah biakna tau a ciahpih theih nang ahi zongin ah Topa, ka sepkhialhna uh le Topa, ka kicin lohnate uh om leh Topa, nangmah hong ka mawh ka khialhnate hong maisak in. Topa Pasian, tuni in ah tate in ah pate zahtak lohna ahi zongin ah, nute a kisam zah in ah Topa, ka pianna ka nu ka pate uh ka pahtawi lohna om leh zong Topa, ka mawh ka khialhnate hong maisak in. Topa, tuni in ah ko hong piangsakpa le hong tankhiapa nangmah na hihnate Topa, a thak in ah Topa, nangmah hong phawksak a, nangmah adingin ah Topa Pasian aw, ka nuntakna ka hunte uh, ka nu ka pa ka it ka zahtak mahmah un ah, nangmah nambat khatna nei a Topa, ka nuntakna vuah Topa Pasian nangmah hong lian pen dingin ah, tuni a hong pai na tate khempeuh Topa, tuni in ah pate in innsung oplum a, nangma kiangah zi le tate a tun thei dingin ahi zong, tanote in ah nu le pate it a innkuan nuam a suaksak thei ding ahi zongin ah, pawlpi sungah Topa ki-it kilemnate a tun le pawlpi a nuamsak tano khat ciat ahi nangin ah, a tul thei lo, a bei thei lo i biak Pa Pasian itna, a sisan tawh itna lianpi tawh hong tankhia i Topa Jesu itna le ka lungsim, ka pum, ka kha uh hong ompih a, hong makaih den Kha Siangtho omna, ompihna in ah tu le a tawntung in ah eite tungah hong tung ta hen. Amen. Lungdam ei le, tu kik ni guai, chairman pa in ah zaksak ding teng zaksak ding, hunte mansak ni. Thu manpha tawh eite hanthawhna hong nei siapa tungah lungdam mahmah hang. A lungdam khempeuh khut beng ziahziah ni leh. Nakpi takin lungdam hi. Zingsang sun hunte hong gualzawhpih i biak Pasian in ah minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni in ah thu zaksak dingin ah Sabbath School sunga i sumpi don pen RM 348, Divine Service sumpi pen RM 476, sawma khat RM 5774, lungdam sumpi RM 115, khutpham RM 20, vekpi RM 6730. Sepna bawlnate ah Topa lawhcinna hong piasuk ta hen. Pi le pu lawm le gualte maipha hong musak ta hen. Saihongte hi ta leh kuapai sipuai a semte zong Topan sem ta hen. Tua bek tham lo in ah ZAC pawlpi aiawh in eite limtaka i tut theihna dingin ah mun le mual innte hong phiatsak, tutnate hong gualsak, mediate hi ta leh lamakai hong sepsakte, bek tham lo in ah music hong tumsakte, lamakaite, chairmante, sumpi khonsak khempeuh Pasian le pawlpi a dingin ah ama pang khempeuh i gimna i tawlnate Topan ama le a gam a ding zaksak semsem hen la, mailam hun ah innkuan sung nop semsem le a lawp semsem, ama ding kipia semsem mimal kim ciat hong hisak ta hen. Mai nipi June kha 22 ah hun nei dingte pulakna hong nei nuam ing. June kha 22, Sabbath ni, tu bang hunah hun hong uksak dingin ah Pa Mung Mun Tuang, lamakai Pa Do Lun Mung, Khukdin thungen Pastor Daniel Mung, Sumpi hanthawn Pa Thang Tung Khai, sermon dingin ah Pastor Abel Bana, MAUM panin ah hanthawnna nei ding hi. Mai nipi ciangin zong i sang le a tamzaw, i veng, i pam, i lawm i gualte zon ding hang a, hun neipa zong thugen siam mahmah ahih manin ah i zakkhak loh ding, lauhuai mahmah, dahhuai mahmah ahih manin ah i lawm i gualte zong zon kimciat ni cih hih lai mun panin ah kong zon nuam phapha hi. Mai hunah